Es sinn de Rui, Chef de Projet vun der Neubaustreck Beetebusch-Lëtzebusch. E wichtige Projekt fir den am stärkste befundenen Deel vum Lützeburger Schienennetz ze entlasten. Als Ekipp si mir responsabel fir de gesamte Projekt, vun der Konzeptioun bis hin zur eigentliche Umsetzung vun den Arbechten. Dëse Projekt biet eng Reif vun Herausforderungen durch der Plattformsarbechten, also d Baue vum Fundament vun der naier 7 Kilometer langer Streck, sowie de Bau vun 8 Bricken, dorënner eng vun den gréissten Eisebunsbaustrengsbrecken an Europa. Eng variiert Arbecht, déi vuch ni Zivilsarbechten bis hin zum klassische Gleisbau geht. Durch den neue Streck kënne mir ab 2028 als national an international Offer fir als Klient verbesseren, mat méi Zich, méi Sitzplatzen, méi Pünktlichkeet a méi Qualitéit. CRL, mir schaffe fir Airmobilitéit vum Mo.